السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اجعل العقد بينهما عقدا مباركا معصوما، وألق بينهما ألفة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما. واكفهما مؤنة الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أصحاب الفضيلة، para masyayikh, para alim ulama sareng sadhâjâ kiai, wabil khusus Kiai Haji Tuhfatul Ghani Mufaddal sareng sadhâjâ rombongan, para ghuru ngajhi, nyo'ona sapora ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong tanpa mengurangi rasa hormat sareng ta'zim. Karna bânnya' sè ta' onèng persis dâ' ka asmana, mèla dâri panèka nyo'ona pangapora sarajâ-rajâna. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong kepala desa Pangtongghâl, sareng sadhâjâ aparat dhisaèpon. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, langkong-langkong sahibul hajah sakeluarga, tarètan Samlawi, sareng sadhâjâ keluarga besar sahibul hajah. Langkong-langkong jhughân mantan sè kadhuwâ, mempelai berdua sè malem samangkèn èsalameddhin sareng èsokkorèn. Bâdâ kamma mantanna nèka? Nah? Oh, ghi' ta' pajhâng. Alhamdulillah. Para hadirin hadirat, para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn bisa areng-sareng hadir dâlem salameddhân sareng tasyakkur walimatul arus di antara mempelai berdua sè ampon lastarè èakad pan-sapanapan arè sè tapongkor kalabân arebbhân bân du'a, moghâ-moghâ akad nikah sè èlaksana'aghi di antara dua mempelai, di antara mantan sè kadhuwâ, dhâddhiyâ akad nikah sè barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhiyâ akad nikah sè bisa mengantarkan dâ' ka mempelai berdua ke dalam rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah artèna madhâteng katennangan, mawaddah artèna pangalebur, rahmah artèna kabellasân, parkabinan sè èjhâlânnaghi ngaollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, apa-napa akad nika ma' èsalameddhin, apa-napa akad nika ma' èsokkorèn. Akad nika panèka èsalameddhin mènangka sebagai du'a. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ salamet. Ajhâlânnaghi kehidupan rumah tangga molaè dhâri adâ' sampè' ka partengnga'an, sampè' ka akhèr, moghâ-moghâ salamet. Anapa ma' sapanèka? Karna bânnya' mantan dhâri adâ' ngabhunga dâpa' ka partengnga'an menghadapi badai yang sangat besar. Bâdâ tadâ'? Bapa'-bapa', bâdâ tadâ'? Mon dhâri adâ' bhâghus, bahagia, tadâ' tongghâlla, dhârina ghântheng. Tapè dhing la dâpa' ka partengnga'an, bâdâ badai, bâdâ omba', bâdâ angèn bârât. Sè akhèrra ponapa? Nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa bertahan lama. Mèlana malem samangkèn èsalameddhin. Karna orèng akabin panèka, para hadirin hadirat, para rabu, padâ bân orèng nompa' parao, ma'. Orèng panèka nompa' parao nalèkana ghi' bhuru mangkat, paraona ghi' bhuru mangkat, angèn ser-kalesserran, pamandangan tasè' panèka indah, angèn ser-kalesserran, dhingabâk jhâu sakonè' ngabâssaghi ka dârâdhân indah, ngabâssaghi ka hamparan tasè' indah, tapè dhing la dâpa' ka tengnga, na'udzubillah, kadhâng rajâ omba', rajâ angèn, bâdâ tadâ'? Mon mantanna bhâghus, mantan lakè' bhâghus, mantan binè' bhâghus, kèng kadhâng tatangghâ sè ta' pèlak. Anapa ma' ta' pèlak? Ghi' bhuru amantan ollè 2 bulân, 3 bulân, èoker antara mantan lakè' bân mantan binè', saèngghâ di pertengahan perjalanan terjadi keributan. Èngghi napa èngghi? Tatangghâ bhâghus kadhâng èpar. Èpar bhâghus, kipas-kipas dâteng dâri dâlem. Bâdâ kadhâng èparra bhâghus, tatangghâna bhâghus, bâh, mattowana rajâ oca'. Èngghi napa èngghi? Kan bâdâ kadhâng amanto ghi' ollè satengnga bulân pas ngoca' ka tatangghâna, "Lè', Lè', mon tang manto sè èpakabin satengnga bulân sè tapongkor rowa, Lè', teppa' ka manto sè lopot." "Arapa, Ka', ma' manto sè lopot?" "Ma' ta' lopotta, Lè', jhâ' saarè ngakan pa' kalè. Dhing kadhung tèdung ngèdhing kol 8 ghu-lagghu. Pangakanna dhujân, patèdungnga dhujân." Panèka nyamana teppa' ka mattowa sè lopot. Bâdâ tadâ'? Ta' langkong saporana, Pa'. Mon bâdâ mattowa ngoca' enga' panèka, sareng sampèyan padâpa' ka mattowa sè ngoca' enga' panèka, "Pa', sampèyan mon terro andi'â manto sè ta' dhujân ngakan, ta' dhujân tèdung, nyarè manto sè omor 65. Nyarè manto sè omor 70, insyaallah kol 1.30 malem ghi' to'-bâto'an. Insyaallah dhing ghu-lagghu ngakan satengnga pèrèng ta' èabi', anapa perro' la kerso'." Èngghi napa èngghi? Astètè. Kadhâng ujian dâteng dâri dâlem, kadhâng ujian dâteng dâri lowar. Kadhâng mattowana pèlak, bâh, mantona sè ta' pèlak. Kan bâdâ kadhâng manto polana èsegghut èngo'-congngo' bân mattowana, pas ngoca' manto, "Ah, dâteng polè, Pa' rè, mènta apa la èkowa?" Èngghi napa èngghi? Nah, mèlana malem samangkèn èsalameddhin. Kalabân arebbhân mantan sè kaduwâ salamet pamangkaddhâ, salamet di tengah perjalanan, salamet dhing ampon dâpa' dâ' ka garis finish. Karena perjalanan perkawinan panèka lanjhâng, para hadirin hadirat para rabu. Bânnè ghun neng è dhunnya, ma'. Akabin 30 taon, 40 taon, 50 taon, sampè' èkabhântal patè, sampè' acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lanjhâng perkawinan. Bahkan para hadirin, para rabu, dhâbuna para ulama, akad nikah panèka aropa'aghi syarè'at sè pertama, pertama kali, sabellunna bâdâ solat, sabellunna bâdâ pasa, sabellunna bâdâ haji, panèka akad nikah ampon bâdâ. Dhâddhi syarè'at palèng ngadâ' panèka akad nikah. Bân bhâkal dhâddhi syarè'at palèng mudi. Solat la ta' wajib, pasa la ta' wajib, haji la ta' wajib, syarè'at nikah ghi' cekka'. Bilâ? Sampè' paghi' nalèkana acabis ka ajunannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa ma' akad nikah panèka èkoca' syarè'at sè palèng ngadâ'? Ngadâ'ân bân solat, ngadâ'ân bân haji, ngadâ'ân bân pasa. Karna akad nikah panèka, para hadirin hadirat para rabu, èlaksana'aghi pertama kali neng è sowarghâ sareng Nabi Adam sareng Siti Hawa. Dhâddhi neng è sowarghâ, Pak. Neng è sowarghâ panèka Nabi Adam èpakabin sareng Siti Hawa. Sabellunna bâdâ syarè'at solat, sabellunna bâdâ syarè'at pasa. Para hadirin hadirat para rabu sè sami-sami molja, Nabi Adam panèka aropa'aghi panguwasa tunggal sowarghâ. Sowarghâ sè lèbâr, sowarghâ sè senneng, sowarghâ sè penno sareng kanè'madhân-kanè'madhân èkadhibi'in sareng Nabi Adam. Dhâddhi Nabi Adam panèka sè ngaandi' sowarghâ èkadhibi'in, malaèkat ta' pong-ngampong. Anapa malaèkat ma' èkoca' ta' pong-ngampong? Karna malaèkat panèka ta' ngakan, malaèkat ta' asarèn, malaèkat ta' abinè, malaèkat ta' bhuto dhâ'ârân, saèngghâ ta' pong-ngampong malaèkat dâ' ka kanè'matan sè bâdâ neng è sowarghâ, èkadhibi'in sareng Nabi Adam. Èkadhibi'in. Tapè para hadirin hadirat para rabu, sanajjân Nabi Adam ngadhibi'in dâ' ka sowarghâ, Nabi Adam panèka sèttong tempo ngadhudhu dâ' ka Allah. Nabi Adam panèka ta' pernah bâdâ neng è sowarghâ, saèngghâ ngadhudhu aserrowan dâ' ka Ghustè Allah. Ca'na Nabi Adam, "Adhu, adhu," bân Allah èparèksanè, "Arapa bâ'na, Adam?" "Ghângghu, Ghustè. Karna kadhibi' ta' nemmo bhâreng, atolè dâ' tèmor tadâ' tongghâllâ, atolè dâ' bârâ' tadâ' tongghâllâ. Ghângghu, Ghustè." Akhèrra Ghustè Allah ngaghâli bahwa Nabi Adam panèka ampon bhuto sareng. Nabi Adam bhuto pendamping. Sè akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ècèpta'aghi Siti Hawa. Ècèpta'aghi Siti Hawa sè bâdânna bhidhâ sareng Nabi Adam. Karakterra bhidhâ, sèfatta bhidhâ sareng Nabi Adam. Dhâddhi ècèpta'aghi Siti Hawa, sè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innal mar'ata khuliqat min dhila'in mu'wajjah." Saongghuna orèng binè' panèka èghâbâyyaghi dhâri tolang roso' sè bilu'. Dhing ampon Siti Hawa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâdhi, bân Nabi Adam panèka pas èbâca ghântong sèttong. Anggota bâdânna Nabi Adam èbâca ghântong sèttong. Anggota bâdânna Siti Hawa èbâca ghântong sèttong. Alhamdulillah, èpangghi hikmat bân kaghuna'anna. Bân Nabi Adam molaè dhâri cèthak, Marè dâri cèthak èbâca, ya, è bâbâna cèthak, è bâbâna dâi bâdâ mata. Oh, mata kaangghuy ngabâssaghi. È bâbâna mata bâdâ èlong. Oh, èlong kaangghuy nyèyom bâu. È bâbâna èlong bâdâ colo'. Oh, colo' kaangghuy abhânta. Ètemmo kabbhi hikmaddhâ. È bâbâna colo' bâdâ gherrungan, oh, gherrungan kaangghuy palèbâdhân makanan. È bâbâna gherrungan bâdâ dâdâ, oh, dâdâ kaangghuy anyabâ. È bâbâna dâdâ bâdâ tabu', oh, tabu' kaangghuy pencernaan. Kèng dhing la dâpa' ka bâbâna tabu' panèka Nabbhi Adam pas mendhek, "Arèya kaangghuy apa sè sèttong rèya?" Nè'-kènè'. 10 senti. Mon dhendheng pang tongghâl 15. Dhing èbâca panèka sè neng è bâbâna tabu', Nabbhi Adam ta' ngartè, "Arèya kaangghuy apa rèya?" Anapa sabâb? Karna neng è sowarghâ panèka tadâ' orèng ngakemmè, ma'. Tadâ' orèng buang air kecil. Saèngghâ sè neng è bâbâna tabu' panèka ghi' ta' èangghuy kèya. Karna tadâ' orèng ngakemmè, tadâ' orèng qadil hajah, tadâ' orèng buang air besar. Panèka neng è sowarghâ. Saèngghâ bân Nabbhi Adam ètèngalè sè sèttong, "Arèya kaangghuy apa? Èghâbây kol-pokola jidhur kènè' ghâllu." Alhamdulillah. Pon. Marè panèka pas èpèkkèr jhughân Siti Hawa padâ, molaè dâri attas èbitong, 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 kèng dhing dâpa' ka ka'issa, Nabbhi Adam pas kèr-pèkkèran. Oh, arèya mastè bâdâ hikmaddhâ. Dhing la kèr-pèkkèran, èpèkkèr, èpèkkèr, bâdâ hikmaddhâ, ra-kèra ètemmo hikmaddhâ, bân Nabbhi Adam Siti Hawa pas langsung èrekkep. Langsung èrekkep, èghellu', èpasekken, sampè' èpanglo bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adam, jârèya jhâ' pas kes-parekkes bân-sarombân, Adam, jârèya bânnè kerupuk, Dam. Èngghi napa èngghi? Nabbhi Adam mator ka Allah, "Kadhi ponapa, Ghustè?" Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jârèya bâ'na mon negghu'â ka Hawa, mon nyemma'a ka Hawa, mon aghellhu'â ka Hawa, bâ'na kodhu akabin ghâllu, kodhu anika ghâllu, mas kabinna maca sholawat ka Rasulullah." Pasèra sè makabin? Ca'èpon ulama, sè makabin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka makabin du kalè. Partama, Allah Subhanahu wa Ta'ala makabin Siti Adam, Nabbhi Adam sareng Siti Hawa. Nomer dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala makabin Rasulullah sareng Siti Zainab. Allah sè makabin. Du kalè. Dhâddhi, saamponna èpakabin, èakad, mas kabinna maos shalawat ka Rasulullah, buru Nabbhi Adam ngartè, alhamdulillah, menjadi suami istri. Mèlana èdhâbuwâghi bahwa akad nikah panèka syarè'at sè palèng seppo, syarè'at sè palèng towa, sabellunna syarè'at-syarè'at sè laèn. Pon. Salaèn akad nikah sebagai syarè'at sè palèng towa, jhughân bhâkal dhâddhi syarè'at sè palèng dhi-modhi. Paghi' dhing la padâ maso' sowarghâ kabbhi, solat tadâ', pasa ta' parlo, ahajji ta' parlo karna la bâdâ è sowarghâ. Tapè akad nikah sè èbhuntel, sè èlaksana'aghi neng è dhunnya panèka bhâkal kekal sampè' ka akhè-, bhâkal kekal sampè' ka sowarghâ. Dhâddhi rèng lakè binè neng è sowarghâ katemmo polè, Bu. Ta' osa kobâtèr. Ghi napa èngghi? Ta' osa kobâtèr. Dipanggi neng è sowarghâ sambung polè. Kor sè binè ta' alakè laèn. Yâ, mon sè binè alakè polè, napa polè sè binè alakè sampè' lèma kalè? Ma' bisa alakè sampè' lèma kalè? Sabbhân alakè sè lakè matè. Panèka nyaman teppa' ka rèng binè sialan. Alakè sè partama matè. Adântè' idda akabin polè ollè 2 taon, matè. Bâdâ tadâ' orèng binè' sè segghut mamatè sè lakè'? Iyâ bânnè bânnya', Bu, dhusa apa? Ghi napa èngghi? Dhâddhi mon sampè' pa' kalè alakè, berarti andi' lakè pa' empa', panèka paghi' neng è akhèrat bi' Allah èpakon mèlè. Pèlè sè dimma jârèya sè èkasennengngè bâ'ân. Dhâddhi mèlè di antara empa' orèng. La mèla dâri panèka parlo èdu'aaghi mantan sè kaduwâ, kamma nyamana mantan? Nyamana mantan. Mantan sè kaduwâ, Saudara Imam Fauzi sareng Saudari Wiwin, Wiwin sèrè? Wiwin dan Imam Fauzi, enten. Wiwin ghânèka bâdâ terrosanna. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, mèlana èsalameddhin sopajâ akad nikah sè ampon èlaksana'aghi panèka sampè' dâpa' ka sowarghâ. Kadhi ponapa carana? Bâdâ duwâ'. Kat-singkat, karna nèka insyaallah, Kè Tufah ampon dâteng. Pas kaulâ dhibi' marèna ghellâ' ka Nempan Tèmor bâdâ haula Kè Monif. Kè Monif Nempan Tèmor, kaulâ amit, ghi' ka Pangtongghâl. Ca'èpon ghellâ', sarabuna dâri Pangtongghâl, èarep kaangghuy pagghun ka Nempan Tèmor, karna èpakon madâpa' hikmah, èpakon madâpa' tausiyah. Para hadirin, para rabu, kaangghuy bisa bertahan akad nikah sampè' ka sowarghâ, maka reseppa bâdâ duwâ'. Ponapa sè duwâ'? Sè partama, lakukanlah syariat agama, sè lakè abhâjâng, sè binè' abhâjâng, èngghi napa èngghi? Sè lakè apasa, sè binè' apasa. Nalèkana sè binè' panèka abâk lorghâ bhâjângnga, nalèkana sè binè' abâk kendhur pasana, abâk kendhur bhâjângnga, maka sè kawâjibhân maènga' pasèra, Pa'? Sè kawâjibhân maènga' sè lakè'. Panèka nyamana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Dhâddhi, mon sè binè' kendhur sholatta, sè lakè' sè maènga'. "Lè', sampèyan ma' molaè kendhur, Lè', sholatta." Ghi napa èngghi? Tapè ta' langkong, Bu, Ibu, panjhennengngan mon èpaènga' sareng sè lakè', jhâ' ngambul. Ghi napa èngghi? Jhâ' ngamok, jhâ' ngambek. Kadhâng ghâlluwân parasaanna. Èpaènga' bân sè lakè', "Lè', sampèyan sholatta ma' molaè ènthèng, Lè'," ènca'na sè lakè', sè binè' pas ngoca', Alhamdulillah, ca'na la rampong kabbhi, berarti ghulâ para' marèya. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, kadhâng bân sè lakè' èteggor, "Lè', ma' molaè kendhur sholatta, Lè'." Èngghi napa èngghi, Bu? Ta' langkong, mon sè lakè' neggor dâ' ka sè binè', sè binè' ta' ollè ngambul, ta' ollè peggel. Kadhâng rèng binè' pas ngoca', "Dinah, Ka', jhâ' rus-urusan. Bi'-dhibi', sè pentèng sèngko' abhâjâng, sèngko' apa ca'na sèngko', bâ'na apa ca'na bâ'na." Ghi napa èngghi? Todus, Ka', ka roma jhubârâ' ro. Jhubârâ' rowa akabin saghâmi' taon ta' èkèdhing tokarra. Akabin 30 taon ta' èkèdhing tokarra, todus mon sampè' atokar. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ' rèng binè' sapanèka? Iyâ, ta' bânnya', Bu'. Ta' bânnya', Pa'. Bâdâ sèttong duwâ', mon èbitong ta' kabuwâ'. Ghi napa èngghi? Para hadirin para rabu, kaulâ bân panjhennengngan mon è dhâlem kabhâghusân, jhâ' ngabâssaghi ka sè bâbâ. Ghi napa èngghi? Ngokor ka tatangghâ, polana saghâmi' taon ta' toman atokaran, 30 taon ta' toman atokaran, padahal tatangghâ sè ta' toman atokaran bânnè kèng polana bhâghus. Anapa ta' toman atokaran? Polana padâ jhubâ'ân. Sè lakè' jhubâ', sè binè' jhubâ', napa sè èkatokara? Ghi napa èngghi? Sè lakè' ta' apasa, sè binè' ta' apasa, akor. Sè lakè' ta' toman ngajhi Qur'an, sè binè' ta' toman ngajhi Qur'an, akor. Èngghi napa èngghi? Padâ bân orèng ghilâ, Pa'. Orèng ghilâ panèka mon apolong bân orèng bârâs, èkoca' ghilâ. Dhâddhi orèng ghilâ èkoca' ghilâ mon apolong bân rèng bârâs. Tapè mon orèng ghilâ apolong padâ rèng ghilâna, Sorbhâjâ. Sorbhâjâ panèka bâdâ RSJ, Rumah Sakit Jiwa Menur. È Malang bâdâ Rumah Sakit Jiwa Lawang. Panèka para hadirin, para rabu, è rumah sakit jiwa mon bâdâ orèng binè' ghilâ, apolong padâ binè' ghilâna, apolong padâ orèng binè' ghilâ, panèka akor, Pa'. Orèng binè' ghilâ apolong padâ orèng binè' ghilâ, lè'-sellè', para hadirin, para rabu. Èngghi napa èngghi? Sè èkoca' ghilâ polana apolong bân rèng bârâs. Dhâ' panèka artèna bahwa syariat Islam panèka syariat agama panèka harus dihidupkan di dalam rumah tangga, nomer sèttong. Nomer duwâ', mon terro dhâddhiyâ rumah tangga sè langgeng sampè' ka akhèrat, jalankan akhlakul karimah, jhâlânnaghi akhlakul karimah sè bhâghus antara sè lakè' ka sè binè', sè binè' ka sè lakè', karna akhlakul karimah panèka mon èjhâlânnaghi kalabân saè, maka insyaallah parkabinan bhâkal langgeng, sanajjhân sè binè' la molaè towa, sè lakè' la molaè menginjak towa, panèka para hadirin para rabu, karna akhlak sè èjhâlânnaghi, insyaallah bhâkal parkabinan bhâkal langgeng sampè' neng è ajunannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ, Wiwin sareng Imam Fauzi, panèka kaparèngan barokah è dhâlem omorra. Amin, Allahumma. Kaparèngan barokah dhâlem razekkèna. Amin, Allahumma. Kaparèngan barokah dhâlem èlmo bân katoronna. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, panèka sè bisa èatorraghi, karna Kè Tuhfatul Ghani Mufaddal panèka ampon hadir bersama-sama kita. Dan kaulâ dhibi' ghi' nerrossaghi parjhâlânan ka Panempan Tèmor, haul Kè Munif Sayuti, sapanèka sè bisa èatorraghi, moghâ-moghâ bisa èamallaghi sareng mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ bisa èamallaghi, bâdâ hikmat sè bisa èamallaghi sareng kaulâ bân panjhennengngan. Panèka sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengiringi langkah beliau, kami haturkan terima kasih. Demikianlah ceramah agama yang telah disampaikan oleh Syekhinal Kiram Drs. Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., pengasuh Pondok Pesantren Matsratul Huda, Panempan, Pamekasan. Semoga kegersangan jiwa kita dapat tersirami oleh apa yang telah disampaikan beliau tadi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin segenap undangan yang berbahagia, Ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Tuhfatul Ghani Mufaddal, pengasuh Pondok Pesantren Wali Songo, Mimbaan, Situbondo, Jawa Timur. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan.